Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim alaihi. Wa qala subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Perlui pada ipakaraja asokkininnawatta, asabbaraketta, pappujitta lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nah, karena tidak ada hal yang paling menguntungkan manusia sangadinna maladde'i napuji Puang Allah Ta'ala. Maladde'i nappitang pappujinna, iyarega tanra pappujinna lao ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Paimeng de'tu nagaga pada arogingeng battoana bolai siddi rupa tau, narekko iyaro tauwe ipatuoi kui Puang Allah Ta'ala ki lino, iwerengngi kesempatan hidup, tapi de' namelo makanja pappujinna kui Puang Allah Ta'ala. Iyana arogingeng battoai. Aga perogi rupa tauwe, nasaba sininna umuru'na, kesehatanna, jama-jamanna, waramparanna, melo maneng matu itanaiya ko seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, kaminang malebbi i rupa tauwe, iyanaritu kaminang matanrewe ametaurenna ri Puang Allah Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Maka dari itu, akkuragaki idi na kaminang maloppo ametauretta ki Puang Allah Ta'ala ki lalenna masigie. Nennia akkuragaki pekkogi carana nawerengngi Puang Allah Ta'ala ametaureng kaminang maraja ri sininna seluruh Sidrap. Makkuraga tokki na idi na kaminang mabattoa ametauretta ki Puang Allah Ta'ala seluruh Indonesia. Bahkan kitalah mungkin dipilih Allah bagaimana supaya menjadi manusia yang diakui ketakwaannya oleh Allah. Iyanaro paling makanja. Kemudian makkuragaki termasuk baddoangetta. Ella doakki i Puang, ngelinga kasi ametaureng iye mupuji. Iye nassabariwi, naweddikka maddeppi liridi Puang. Ini hadirin muliakan Allah. Termasuk ni tanra-tanranna tau mateppe'i ki Puang Allah Ta'ala, tau matau'i ki Puang Allah Ta'ala, tau yakingngi ko Puang Allah Ta'ala, tau sukkuru'i ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu pertama nayakiniwi yang berkata, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Sesungguhnya Majeppunna makkedai Puang Allah Ta'ala narampe laleng Korang malebbi, ale'na na Puang Allahu Ta'ala, Innani makkeda bettuanna ri bicara lempuna, sesungguhnya saya. Tapi Puang Allah Ta'ala poi alena, majeppunna alena na itu. La ilaha illallah. Iya alena na itu Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah. Jadi iro la ilaha illallah kalimat. Makkeda bicara ogi, oki. Tapi iro mappunnaiwi aseng yasengnge la ilaha illallah, inaritu Puang Allahu Ta'ala. Puang Allah Ta'ala na itu punnaiwi tu asengnge. Bahkan ada ulama mengatakan, tania, bahkan tania makkadasan, iyana je tu la ilaha illallah, Puang Allah Ta'ala na itu muaseng. Iya. Fa'budni, assompaki, pada massompani lao ri Puammu, pada massompani lao ri Puang Allahu Ta'ala, pada massompani ri Puang iye yasengnge la ilaha illallah. Jadi, upanna nengka tau de' namakanja assompanna ko la ilaha illallah, iyanatu tau rogi lisu matu mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Nasaba memeng tujuanna Puang Allah Ta'ala marissengngi ri seseta tu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' napancaji Puangnge jingnge rupa tauwe sangadinna massompa. Jadi massompani, pada massompani karena la ilaha illallah. Pada appasewani ko Puang Allahu Ta'ala, pada massompani. Iya. Fa'budni, pada massompani ko ale malebbi'na la ilaha illallah. Jadi hadir muliakan Allah, kalimat ini perlu kita terjemahkan di dalam kehidupan sehari-hari. De' na iyaro nassabari to mai tau, mega tau macca baca la ilaha illallah, la ilaha, dan seterusnya, tapi de' nirisseng makkada makkapesa muga atinna ko la ilaha illallah. Maddarem-maddarem moga nasedding atinna ilaleng ko napaui la ilaha illallah. Lerang-lerang moga wae matanna, tiri moga wae tamatanna wettunna nabaca iro warekkadae ri wettu alalena. Apalagi ko yulle palerang wae mate wettu ibacana la ilaha illallah ri wettu mabbere jama'ta, masya Allah, okko tu monro aslinna yasengnge nyamenna pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Rasulullah telah mencontohkan seluruhnya, telah dia contohkan mulai dari tidur sampai tidur kembali. Iya. Makkeda itu enangnge ayat irampewe, "Inna a'tainakal kautsar," mega ladde' naji tu pappinyamekku, pappedecekku, ko idi maneng tu maneng rupa tauwe, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko megai pappedecenna Puang Allah Ta'ala, ko idi maneng sininna rupa tau, melo'ni yagaro la ilaha illallah. Iya. Pertama, de'na naperlu yakingngi okkoro makkeda engka wedding pasolangi sangadinna ipalaloki Puang Allah Ta'ala. De'na gaga wedding makkasolang sangadinna elo ulle'na pa Puang Allah Ta'ala. De'na gaga wedding mappedeceng sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Sampai pada saat ini, sampai akhir hidup kita. Tapi mega to tau nabaca la ilaha illallah, napakanjaki mopi ro posina bolana, nabbu bebba kaci. Ih, de'pa tu na la ilaha illallah ko makku itu. Nasaba metau mopi ko dega posina bolata. Jolo pui mang aja jolo tabbaca doa. Magi, magi, Pak, magi. Di jolo nialekki api. Berarti ko engka pa api najaji na mabbaca doaki, berarti de'pa tamakanja keyakinanta ko la ilaha illallah. Aga je sebabna na metau tau itu de' naddupa-dupa ko mabbaca doa tau riolota. Wasengngi kurang lebih 150 taung agama Hindu di kampotta Indonesia. Mana lagi Kristen ko lebih 1,5 abad, 150 taung Kristen. Jadi maga tanamega di leko. Jadi aja na tala maneng giro pendapatna tu riolo, iye de' nacocok ko agamata. Waseng makkeda nangnge, majeppunna ro la ilaha illallah, iyanatu Puang Allah Ta'ala, na itu naseng. Pabbudani pada massompano, de' nakkeda pada kiriko me melalui dupa. Apa magi naseng to riolo itu, de' nacocok de' gaga tu dupa na magi nengka. Waseng asenna dupa naseng, la mappalettu. Namappalettu asenna naseng monrona ri langi, nanonno ri tanae, nariaseng maddupa, napaddupa manengngi akkattana rupa tau. Yekko maneng dupa tarennuang mappalettu, dena nalettu, apa yekko rumpu, yekko engka tau pura naik pesawat, iyaro pale ellungnge gangka engka batasna, magani ero rumpue, gangka kegami kira-kira wedding lettu. Jadi agai mappalettu niatna tauwe sebagai proposal, niatna tauwe lettu mangolo ke Puang Allah Ta'ala. Akkattana tauwe, nyamekkininnawana tauwe, keihlasanna tauwe, iyanatu malettu ke Puang Allah Ta'ala. Iko nabaca toni la ilaha illallah, napasingkangngi sibawa kalimat ikhlas ilaleng atinna, masya Allah, subhanallah. Mappada nasa siddi riwayat koro, padai itu awani memmu maddenreng okko arasenna Puang Allah Ta'ala. Mangolo teppu asenna tau panganjaki, lettue keikhlasanna ko Puang Allah Ta'ala mangolo. Lettue niatna ko Puang Allah Ta'ala mangolo, pada itu awani memmu riolona Puang Allah Ta'ala, rampai asatta. Iya anu kasi Puang, iya anu Puang. Mattengngangngi nabacai kalimae Puangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malaika Ridwan, bangungengngi siga istana ulawenna ko surugaku. Pakessingi ladde iya. Engkani halettu bangunanna we. Itu sikong ka tau siabbu mabbua dosa ko lino. Engka te siabbu mabbua aja. Lettu mato mangolo ero dosana ko Puang Allah Ta'ala. Tapi dalam keadaan naik mapettang, seddi riwayat rampe, mapettang menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, iye tau iye napoji mapettangngi, panonnorti mapettangngi. Bettuanna, iyaro na menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, iye to nacaccai Puang Allah Ta'ala, jadi iye panonnorangekki, iye to icaccai rupa tauwe. Jadi ko megai cahaya menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, keikhlasanna nangnge tauwe untuk makkasiwiang dan sebagainya, pakanjaki addampi-rampina ko Puang Allah Ta'ala, maka itu yang akan sampai seperti cahaya naik ke, menghadap di arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iro la ilaha illallah dalam satu hadis dikatakan bahwa iro la ilaha illallah termasuk salah satu tianna arasenna Puang Allah Ta'ala itu. Iko engka tau baca nalettu muri sese arajanna Puang Allah Ta'ala iro kalimat la ilaha illallah, maka de' napaja tinri ro arasenna Puang Allah Ta'ala, gocca-goccanna. Maka Allah berfirman, "Wahai tiang arasku, berhenti engkau bergoyang." Makkedai tiang arasenna Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, pekkogi carana ke si Puang, pajaka tinri, pajaka goyang, na iro tau bacengengngi la ilaha illallah tu mangoloko yolo malebbimu Puang, depa waddampengi." Maka di Puang Allah Ta'ala, "Waddampengenni tu tau mappuada la ilaha illallah." Maka hadirin muliakan Allah. Mungkin gangka biasa marepa ni tengkalinga, tapi engka de balala tengkalinga. Engka siddi anak muda ye. Anak-anak muda betta, tapi de napaja nabaca la ilaha illallah. Tuli nabaca la ilaha illallah, jokkai la ilaha illallah, melo liu la ilaha illallah, moto la ilaha illallah. Meloi mammotoro, la ilaha illallah. Meloi mangoto, la ilaha illallah. Tapi timaka lessi. Ires King Kobra, King Kobra mopa riolo terkenal. Nabala iro rezekinna talleppo. Alhamdulillah, polo tiang listrik naleppo. Subhanallah. Iyaro motoro'na bonyo-bonyo. Iyaro anak muda nangnge ro tele bace nangnge la ilaha illallah tokkongngi, sampa-sampa lalena kada wae taggala motoro ko tiang listrik, pala dena nataggala sibonyokenni motoro tiang listrik. Tapi makkeda, "Wih, taggala motoro e." Dena marigaga iro, maka kaga tabaca pa naseng la ilaha illallah. Ka, subhanallah. Jadi iro iye padepa nengka tau rampe, maka ternyata itu mancaji pake akebbangengngi pale itu la ilaha illallah. Di dalam ilmu tasawuf memang ni narampe, makkeda sikirinna watakkalewe itu la ilaha illallah. Iye metoro akkasiwianna ko Puang Allah Ta'ala. Iyako makanja akkasiwianna Puang Allah Ta'ala, berarti siengkanni elo akkatte sibawa elona Puang Allah Ta'ala. Sijokkanni ero eloe sibawa elona Puang Allah Ta'ala. Keinginan kita dengan keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah seiring. Masya Allah, hadirin muliakan Allah. Magi itu makkukkue na depa naseiring ko engka yakkattai, nasaba mega mopa ero lessena ati. Sehingga hadirin muliakan Allah, kembali saya sampaikan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Mega ladde tonga je tu pappedecenna Puang Allah Ta'ala ku idi. Maka dari itu, "Fasalli li rabbika wanhar." Pada pakkeddi'ni sempajangngi, nennia pada akkarobaki. Fasalli li rabbika. Pakkeddi sempajangnge, pikkui pakkeddi sempajangnge sitongenna. Makkeda Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Ya pala manengngi hadise mi. Rata-rata ko ilaleng masigi napalai hadise, unru ripe'na narampe paddakwae. Assempajakko turu pekko batemu mitaka massempajang. Jadi ilmu tasawuf mengatakan, ko makkeda Nabitta assempajakko turu pekko batemu mitaka massempajang, berarti kita ingin menyaksikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kita sholat. Niga senna ko kitta'e, termasuk kitab Taurat e, Injil e, Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Niga missengngi, Pak? Iye, Ahmad asenna. Jadi makkeda pattasawuf ko meko mitai alemu, mappada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang, iko tettuku ita alipu alemu tettu massompa ku Puang Allahu Ta'ala. Nasaba imetoro si alipu dalam ilmu tasawuf mengatakan isyarat ila zatullah. Isyarat jello illo ri ale malebbi'na zatullah, sifat malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Jadi maka dari itu pertama asenna Nabitta ero Ahmad. Berarti alipu jolo, nappa ha, nappa mim, nappa daleng. Jadi kita berdiri menghadap kepada Allah, seperti itu Rasulullah berdiri juga menghadap kepada Allah. Tattutui massompa oki Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu macai ladde itu apie narekko de naipake ro tanagae tetto massempajang sementara magalaki tetto maddompeng. Magalaki tettong upacara. De'na magala tettong sempajang mangolo ko Puang Allah Ta'ala, pukido-kidona alipue. Makkeda bicara ogina alipue, Puang iye mappatuo ripolei, nennia Puang mappatuo iye ilisui matu. Maka hadirin dimuliakan Allah, maka iye meto tau tu mannawa-nawai atinna, makkapesa atinna, makkuri la sempajang, maka insya Allah itulah orang yang mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa iro Nabitta de'na paja tuli mabbicara atinna Puang Allah Ta'ala memang ko napaui. Mabbicara mabbaca ayat i, pamuppui, makutu selalu mengartikan dalam hatinya, makkue je Puang Allah Ta'ala ku iyae, makkue kattana ku iyae. Jadi iya aga toro magaro bateku makkasiwiakko Puang Allah Ta'ala, egana je pappedecenna Puang Allah Ta'ala, bicinne tania elona Puang Allah Ta'ala de ulle tettongi, bicinne tania uluna Puang Allah Ta'ala de ulle majjekko limakku roko ya lekkeku sebagainya. Tapi ini karena nikmat pole ri Puang Allahu Ta'ala, maka harus saya gunakan untuk menyembah kepada Allah, untuk mappaddeppe ale ko raja sewanna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin muliakan Allah. Kemudian gerakan kedua untuk mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ruku. Aga ro asenna Nabitta ruku yang kedua, iyanaritu hae ruku. Sehingga tirokoki la sempajang. Untuk pakanjakiwi apa nilainya? Pertama, na wattunna maddaka tauwe Allahu Akbar. Ternyata kongka tau tili masalah pikiranna, coba-coba maddaka e mappakkoi. Insya Allah iro perjalanan darah itu lancar i. Engka seddi Kristengnge ro profesor meneliti tentang salat, magi je sellengnge. Yekko ti massempajangngi napina manyameng nyawana, kan mega to tau peddi, mega to taliwa hartana, mega to sederhana. Engka manenni, ina ko massempajang makanja maneng mani rita modelena. Pada tau dega sarana. Ternyata nanilai makkeda, "Oh, iyaro pale ko to maddaka takabbereki makoe. Ipangolo maneng inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati," yangolo maneng mappammula cappa aja la tu cappa wiluwae, ilaleng nennia saliweng ipangolo maneng malongolo ri Puang Sewae, iye kaminang matanrewe. Puang iye kaminang sukkue. Ya pangolo maneng iro. Ketika itu manusia hilang daripada seluruh beban, tedde manenni sininna beban pemikiranna sehingga terhindar pole sifat stres. Kemudian ko roko i tauwe menghindarkan dari sifat atau penyakit buku udang. Iya. Ko makanja rokona tauwe. Kemudian iktidal, makotoro memang sujuki ipusipa si asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam aseng matellunna. Iyanaritu mim sujud. Kemudian tudangi daleng. Iye tosi tu ko de nalettu paddissengenna tai ri tujunna iyero, Makkeda aga yala massempajang, nassempajang memenni ujaji. Makkeda maga, asa naseng api tettong, angingnge ruku, wae suju, tanae tudang. Sehingga gangke paddissengenna ero, uppanna namalasa-lasa, mappasadiani sokko patanrupa. Naseng, "Aga, Pak, magi na tau makko tu?" Naseng, "Melo ijappi-jappi sulapa eppae." Pada ero pajjappina sulapa eppae ko sellengnge, iyanaritu tettongnge, roko'e, suju'e, tudangnge. Iyanaro. Iyanaro pajjappina, hadirin dimuliakan Allah. Wassa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah," itu mateppe'e alai pattulung. Yasengngi pattulung, aga je melo itulungekki ko Puang Allah Ta'ala. Timatekkoki, elo tulungki ko Puang Allah Ta'ala. Nasa malalui sempajang. Ipattulung akkasi Puang. Tuli matekko mana haja iro iya kasi na de ulle. Maderrika massempajang subuh tette 5 lewat 2 jang. Elo doaki ko Puang Allah Ta'ala. Tulung akkasi Puang, maje na kati mappakukae. Wisseng aleku Puang masolang aja kuti makukae. Magi je kasi napina manyameng jaba-jabang ujama ko assarai. Sehingga bang mangaribi te taselenga. Wih, mangaribi si balik. Weddimi makkeda, "Alhamdulillah, naratte si umuru e mangaribi." Engka to tassileng ya. Nokotoni ro tanra-tanranna tau mateppe'e ri Puang Allah Ta'ala, ku mengkalinga raja sewanna Puang Allah Ta'ala irampe, beriman-iman hatinya. Serri-serri bulu-bulunna, tiri-tiri matanna, tinri atinna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka taseddi, Bu. Paja muki cakkaruddu. Iku de tapaja cakkaruddu, patinro mimmi satu. Iya. Jadi hadir muliakan Allah. Iyana aruginga, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala mega ladde ji tu pappedecekku ku idi. Na, gara-gara mi tu nalengngi Puang Allah Ta'ala watakkale madising, supaya madising toi atie massompa ku Puang Allah Ta'ala. Gara-gara nalengngi Puang Allah Ta'ala watakkale sokku makkoi wedding majjekko tui, supaya engka itudangeng massompa ku Puang Allah Ta'ala. Dan seterusnya, hadir muliakan Allah. Jadi, kemudian ko massompa maneng sininna tau linoe, aga naro, apakah Allah itu tambahkah kekuasaannya? Jawabannya de. Tattambagi raja sewanna Puang Allah Ta'ala ko pada massempajang manekki? Jawabannya tidak, hadirin mulia. Kenapa? Karena memang Allah sudah maha kuasa. Maloppo mettoni raja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Sudah full kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibalikanna, apakah seluruh, seandainya sininna rupa tauwe ko lino, aja sisa gaga massompa ko Puang Allah Ta'ala, umpama, umpama. Rugigi ro Puang Allah Ta'ala? Tidak, jawabannya tidak. Kenapa? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala Hayyul Qayyum, hidup kekal, de'na mate. Idi'mi rupa tauwe terbatas umurutta. Engka gangkanna. Engka apa tu makkeda, "Wih, yanu tuli makkumui ta'ro ti malolo." Pakkitamu mi atu makkuatu. Malam mega na malam itu. Iye. Wih, tuli malolo, wah, titarakka-rakka tu ni atu allonna. Wih, niga memang je, siapa dulu dong? Wih, subhanallah. Uppanna engka tau la iganti ko padanna ripancaji, na menre tongeng allonna muso isokkamu tu nonno ranaka, Pak, de musedding alemu. Sama dengan mendorong kita ke neraka. Iye. Jiko makkeda te wi lolona, salah pakkita kitu, Bu. Iye. Yapo ko mabbonga-bonga te makkeda iyaro paccaramai malolo-lolo ta irita la. Makkeda iye memang apa buttinna maga, engka mopa isinna de natuo. Ya, wedding siala bunga ya, takkaborokang, tapi yekko melo ipu bangga-banggang tidak perlu, tania onronna. Sukkuruni ku makkeda iko massempajang wakka takabbereku, na useddingngi ro peneddikku, wi, marenni-renni peneddikku, onro addeppiku ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro isukkurukang maraja. Nasaba magi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengeluarkan air mata ketika dia salat. Sering mengeluarkan air mata ketika wettunna massempajang, tuli messu iya matanna, hadirin muliakan Allah. Iyanaro marejjing ibolai idi. Ko yengkalinga nangnge batena imatta mappassempajang tanana pato. Samanna seddi koki Madinah, monro. Iya. Informasi juga ini, Ni siapa tau engka silessuretta melo cinna-cinna menre umrah ye, wedding mato. 20 orang gratis satu. Ko makkeda pekkuni niga na memmala na tania si kampotta ero melo gennekengngi 20. Makkeda de ipancaji dui ni bahagi ni balanca koro. Wedding mato? Iya. Cuma 22 juta dikurang 1 juta. Iya, 20 meni siddi. Dikurangan ni silalona depa tatawari. Iya, hadir muliakan Allah. 21 juta PP Mekah Madinah, insyaallah sampai di Indonesia kembali dengan izin Allah. Kemudian hadirin muliakan Allah, yang kedua, fasalli li rabbika wanhar. Yang kedua, pada makkarobani. Tega yaseng makkaroba? Engka duang rupa yasengnge makkaroba, tania tu makkada sapi bawang, onta bangi, gere atau bembe. Namato makkaroba duang rupa, engka telah berkorban harta dan diri, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Aleta, korbankan aleta sibawa tenagata, duita sendiri. Iyanatu napake sahabae yang di tabligh itu seperti saya juga ini, keluar 4 bulan, 40 hari, 3 hari, supaya naitai Puang Allah Ta'ala watakkale sibawa waramparatta, majjama pagguruki je tu melo permisi kasi. Iye. Isalai ji ana'e, wija-wijai, benewe, nato jokka-jokkangi agamana Puang Allah Ta'ala untuk mencapai barakka'na iye aya'e nangnge, wanhar e, berkorban. Infiru khifafa wa tsiqala, namo marejjikko jokka tokko. Maka rejji siterri ana'e kasi salai, "Bapak, kemana lagi Bapak ini mau pergi? Kasi ki Bapak melo lao, napa moje tongkata meki si jokka." Maka dede na iye perintahna Puang Allah Ta'ala supaya engka nilaitta makkaceko Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya Nabi Ibrahim maddengnge je kasi benena, pai bapakna, "Belaku je mutiwi massarang pole ko bolae, dega tanda-tanda kehidupan, tanda-tanda kamate, ba mutarongeng akui, magi tappa misaleka perintahna ke Puangnge atau cinnamu mi sendiri, meko lisu ko bene barumu, bene malolomu." Nakkeda, "De, bene lamamu de." Aga pale parentana Puang Allah Ta'ala. Jokkani makkada, "Iya ku Puang Allah Ta'ala hatu pole puilu in, insya Allah engka tu barakka natiringa." Alhamdulillah, siagani majjuta-jutani tau menre Mekka malamana wai Samsam pakkadang. De nengka nakurang ero Samsam kada, "Wi, cappuni wai Samsam aja na jolo tamalai di Indonesia atau Bangladesh aja na tala jolo idi." De gaga. Padahal anak-anak mi ero anak lolo kiai, amputuna mi mattokka-tokka korona mubawai. Tapi jangan lihat amputu anak-anaknya, tapi lihat pengorbanan bapaknya, indokna, anakna. Apa yang terjadi? Barakka loppo napanonno Puangnge. Iyanaro mi isappa makkokkoe. Itulah yang hilang ri pallawangetta iye. Sappai barakkai ilalenna atutungetta iye. Iye mega makkokkoe sappai mega e. Sehingga engka tau naseko mega di maloppo bola manyameng nyawa, sana maloppo bola tellu tingka bolana. Wuh. Nyameng makkeda pabbecae. Wih, nyamenna nyawana tau yasi. Ipessa i meko mapallai bola tapi pessa ero macakke tapi manyameng nyawa memma tinro mangerre. Tette 2 tengnga benni engka tau makkunrai melo tolong, tolong. Makkeda te pabbecae magi tau. Maka kenapa ki, Bu, kenapa nasa? Engka bapakna makke kae. Naudzubillah, magi naka siakke pale wasengngi nasab, wasengngi bahagia, tekko maloppo bolana, maballoi benena, Allah, itu pale makkunrai ko cantik ladde tu ya, kami dari tu makai mencung. Engkani bola makaroppo tingka tellu, dena messerringi. Apa makkeda tanna lala ku mucarai kanga manyameng nyawa bagi dua, gono gini. Inilah yang kita maksud bagus. Senia hadirin muliakan Allah. Bahkan ulama sampaikan, iyaro warampara yakkakeddikengnge, aga miji nulle melli. Paling ako to malasa, malasaki anre paca umpama. Tapi iyaro nyamengnge manre tania tu pole koro anrewe. Pabbere Puang itu nyameng manrewe. De nulle melli tauwe nyamengnge manre. Iya ko engka tau cia matinro matanna, namelli pabbura nappa meddi matinro matanna, pabburaemi tu melli. Tapi iyaro nyamengnge matinro tania pabbere pabbura itu, pabbere Puang itu nyamengnge matinro. Maka hadirin muliakan Allah. Inilah sehingga kita perlu berkorban harta dan diri. Yang kedua, berkorban dengan harta, warampara. Insya Allah matu yang ngoloie, mudah-mudahan kue pada tama maneng makkaroba siddi masigi. Amin. Makkeda maga masoli ladde je Ustaz akkarobangnge. Iko meki sempui magampammi. Meki ga masempu makkaroba. Meloki, Pak? Meloki, Bu? Meloki masempo ko makkarobaki, dena marejjing sedding. Meloki? Alhamdulillah. Makkoi carana. Guru horor majje kasia, Ustaz, pekko caraku. Itabungi dita. Nagenna sitaung. Siaga wedding nawelli, yellenna sapingnge pitu ki sibawa. Bagi pitu niro pada mattabungi. Satu bulan, satu bulan, satu bulan, satu bulan. Makkeda, "Woi, napikkuni carana ya, padangka ma." Wih, kanjana ko padangkaki. Iya ko 1 juta padatu. Tasiaga sesso kira-kira. Siaga lina saping umpama, satu empat. Tu makkedana 5000 sesso. 1 juta padatu, siddi tau, berarti 5000 sesso kurang lebih tabung. Wih, kanjana. Marejji ga kira-kira? Idi pakkoni rumah tukku lisuki. Iya. Apalagi ko paggalung dua kali panen. Masya Allah. Akkadua mi tu lai teppa cedde na bapak e podang bapakna tu makkaroba matu. Makkeda aga? Aga je gunana tu makkaroba? Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau magala makkaroba, majeppunna insya Allah laijamingngi naccappuri deceng, husnul khatimah. Yang kedua, nigi-nigi tau magala berkaroba dan bersedekah, majeppunna ipaleppe'i, ipabebas pole ki paccallanna neraka. Apa itu neraka magampang ladde ji itu ipau, Pak, yang nggak biasa meni ku yengkalingi. Tapi coba-cobai, bayangkan aleta teppa ko tengngana kompor gas makudarae, tuona, nappa tettungi okoro tanasui ajeta 2 jam, maga tasedding, na dena 2 jam mi ko neraka tawi monro. Yauma alfa sanatin mimma ta'uddun. 1000 taung ilalenna sessoi ko lino. Sesso akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Naudzubillah. Jadi ko tellu ngeccoi okko neraka, tellu cebbu. Bayangkangi. Naudzubillah min zalik. Maka dari itu tisappai allalengenna. Apa-apa pedecenna maneng muji tu Puang Allah Taala namasagena dalleta. Jisappa lalenna pekku carana, Puangnge matu malekki dalle, Puangnge matu malekki riona. Puangnge matu paleppeki, membebaskan kita dari api nerakanya. Iyelo isappa iyero. Nagaganna moaje tu palisuangngi bicinna bicara ogi. Nadurana moje tu le diduruangngi we. Dega natamita ada orang barat itu, Pak. Maka ladde ega dalle duina. Tapi napoji panre tau ega, tapi alena de wedding manre lunra. Bayangkangi. Mega ladde ro duina, pokokna namo ye siddi masigi ye napanre wenni maneng ye. Bahkan ilalenna kampong wedding napanre, tapi de nawedding manre lunra alena. Engka to tau mega duina, tapi dottoro'e mi tuli naleddui. Ih, gato. Iya risukkurukangngi di tania to dottoro ya, alenni Puang Allah Taala tawana. De toje tu nala manengngi sisami sitaung. Ih, hadirin muliakan Allah. Makkedani Puang Allah Taala cappana aya'e, aga naro tujuanna tekko makanja sempajanna namagala makkaroba. Kuat berkorban di jalan Allah, iyanaritu inna syani'aka huwal abtar. Ikko engka tau benciko alena ribenciko Puang Allah Taala. Ikko engka tau girang-kirang masalaki, alena girang-kirang masalako Puang Allah Taala. Narekko engka tau melo pejariki, alena ipejariko Puang Allah Taala. Kamu pegana sesungeng. Coba ni gare, Pak. Engka paga yase'na ku Puang Allah Taala na pajagai, pasalamaki, engka paga yase'na, Pak. Maka insya Allah di pada niaki ya, insya Allah. Jadi sebagai inti dari pembahasan saya ini, jadi ko massempajakki, ingerang makkeda tania aje iya massempajangngi. Ukidoammi sempajangngi, passuroanna je Puang Allah Taala upukido iye. Nakkeda Nabitta, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takum tarahu innahu yaraka." Sompai Puammu samanna muita, narekko de mula yakingngi makkeda witai, yakin makkeda Puangnge naitaka je tu. Naitaka Puangnge tettong, nitaka roko, nitaka i'tidal, nitaka sujud, nitaka tudang, nita ero baca-bacaku. Nakkeda pikkuni pale caraku ya Ustaz, de namakanja tajwidku pada Ustaz senangnge. Engka ulama pura wangkalinga makkeda, iye je tu ko ya magguru mukki na de nirisseng, eko makkedai anana e dolla-dolla nissani pabbalu, oh gollo-gollo be nelli anana iye. Ilmu anana sipakeangngi. Makko mettomi ero issengnge kasi. Bettuanna makkuraga mukki kia. Majami ko makkeda, iye banna ro riolo nenekku mupa makkeda memmi. Geril mageddubi. De salah tosi atu betul. Agguru tosi ki ha. Iya, iya poko magguru ki na makko mimiro. Neko nakkeda ki dolla-dolla nissani pabbalu. Oh, golla-golla mi nalinana iye. Iya makko to tu Puang Allah Taala. Oh, makkeda jero. Iya napau iye, akatane. Na dega bahasa nasala Puang Allah Taala, assempajakki, assempajakki, berkorban, berkorban, insya Allah engka pappedecenna Puang Allah Taala ku idi. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan mabbarakka ri aleku, makkotopa idi engkae maneng hadir, natona pasalamaki Puang Allah Taala ri onro cinampe we lino, nasaba lino onro leppang-leppangeng, ahera onrota selama-lamanya tidak berpenghujung. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.